kumpansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang raya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, paghakot nin quarry materials ililibre basta ay magsubra sa 2 kubikos. Bureau of Jail Management and Penology nagsabay sa Brigada Eskwela. Salceda nagpaliwanag sa isyu kan 20 pesos kada kilo nin bagas. Sa lado national, Department of Health aminado na dai masusunod ang social distancing sa mga classrooms. Okta na dit sa namalangkaw na naman ang kaso ng COVID-19 sa face-to-face classes. DA Yosik nagdimitir matapos masabit sa sugar importation issue. Sa ibang nasyon, 11 katawo gadan sa pambabadil sa Montenegro. Sa lado ng Karawat, Birmen asin Magnolia parehong gana sa semis kan PBA Philippine Cup. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni Gobernador Noel Rosal Canalbay na siya nagdesisyon na bawasan ang fair market value kan mga quarry materials na pigkukuha sa probinsya tanganing ang mga albayanos makinabang man sa mas baratong presyo kan baybay asin graba na pigahakot hali sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Sayang ipinaluwanag na pigtutugutan man niya ang mga residentes na magkuanin quarry materials na dai masobra sa 2 kubikos metros ano man na oras. Sa ibong nalado, hinaga de Rosal sa mga quarry operators na magkumplingo na sa mga kinakaipuan na rekisito bago sinda magkaiguanin operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mantang bako man imposible, alagad sinabi ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na ang pagpababa sa presyo ng bagas sa kantidad na 20 pesos kada kilo mangyayari sa paagi kan ibang sektor kan nasyon. Siya nagproponir sa gobyerno na ikonsiderar ang iba pang policy option na may baba ang presyo kan bagas. Magastos ang gobyerno ng 180 bilyones pesos kada taon. Sa sinabi na mga ipon ng 180 bilyones pesos tangani masustineran ang sasarang taon asin kung talagang kaipuan masustineran mas nakulang fundo ang kinakaipuan kan gobyerno.
Idinugog pa ni Salceda na natatadain na sana itao ang kwarta sa mga paratanom tanganing magkaigwanin mas dakol na produksyon nin paroy. Siring sa pangako, inutob ka na Bicol Party List na magpagibo nin magayon na covered court sa Barangay San Roque, Legazpi City kung sinini makukuha sa gilid sa nakan ni pinapagibong North Boulevard. Ang siring na bagay nangyari matapos na inauguraran ang nasabing fasilidad sa pangingenot ni dating Bicol Representative Abogado Pido Garbin asin punong Barangay Lito Martinez. Sinabi ni Garbin na nakulpang mga proyekto ang sendang ipapagibo sa iba-ibang lugar sa Legazpi City sa mga masunod na aldaw. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ni Martinez ang Bicol Party List sa siring na tabang. Mientras tanto ang mga pamilya nakaresibi pa nin family food packs. Bilang parte kan sendang serbisyo sa komunidad, ang Bureau of Jail Management and Penology sa paagi kan Legazpi City Jail na kondukta ni napaglinig asin pag-ariglar sa mga fasilidades asin kapalibutan kan Albay Central School na parte kan ginagibong Brigada Eskwela bago man magpuon ng school year 2022-2023 sa Agosto 22. Sinabi ni Jail Warden, Jail Chief Inspector Ralph Bubis na sinda nagtatabang sa siring na programa bilang parte man kan sendang pangako sa komunidad. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ay Albay Central School Principal Melissa Carretero ang BGMP sa tabang na itinao sa enda. Naganda na ngunyan ang TESDA Katanduanes para sa gigibon na work campaign opportunities bilang parte kan ika-28 taon anibersaryo kan ahansya. Sinabi ni TESDA Katanduanes Provincial Director Arcangel Rodriguez ang WCO kapareho sa job fair kung saan nakatalan ining gibon sa Agosto 25 sa nasabing probinsya. Dalang kanina nga po si Rodriguez makusana sa mga TESDA graduates kundi maging sa iba pang individual na naghahanap ng trabaho na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Sigun kay Rodriguez, kamautan kan WCO na matabangan ang mga katanduanon na magamit ang sendang mga inadalan sa iraram kan TESDA program asin makakuan ng trabaho para makatabang man sa sendang pamilya. Mas pinagkusugpa kan Police Regional Office 5 ang sendang esperso kontra sa illegal drugs sa Kabikolan. Patunay kini ang pagkakadakop sa o pagkakakonfiskar ng 205 gramos ng shabu na may street value na 1,340,000 o 394,000 pesos sa posisyon ni Crisilda o Cristita de Laven Pontarom, 52 anyos, sa ginibong bypass operation kan Camarines Sur Provincial Police Station asin Calabanga Municipal Police Station sa Barangay Mangiring, Calabanga, Camarines Sur. Si Puntarom na sa kustudya na kan Calabanga Police mantang ipigahanda na ang kasong pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2010. Sinabi kan PRO 5 na kamautan ninda o katuwang ninda ang iba-ibang ahensya sa operasyon kontra sa individual na involved sa droga. Mientras na pinagpapasalamat man ang PRO 5 sa publiko na nagtatabang ngunyan para makurtar ang droga sa riyon. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka.
pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay sa schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHDB Call. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Real pasta, real pasta na yan. Everyday pasta ability. Pasta, real pasta abilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pasta abilities. Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday possibility. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism,
and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako. Ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Nusip. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil-S. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Nagdimiter na sa pwesto si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kasunod kan bako otorisadong sugar importation order. Inan kinonfirmar kan Malacanang may kinaraman sa pagdimitir ni Sebastian. Sinabi ni Press Secretary Trixie Angeles na si Sebastian nagdimitir bilang Undersecretary for Operation as in Chief of Staff to the Agriculture Secretary na sangunyan kapot mismo ni Presidente Bongbong Marcos. Sa sayang resignation letter, naghagad man in dispensa si Sebastian kay Marcos may kinaraman sa pag-aprobar niya sa Sugar Order No. 4 para sa sugar importation. Kung may supisyenteng basehan, siguradong may maligid na payo. Iniman ang kasimbagan ni Press Secretary Trixie Angeles sa pangapudan ni Senador Jaime Marcos kay Presidente Bongbong Marcos na balasahon ang mga opisyales kan Department of Agriculture kasunod kan issue sa sugar importation. Sa sinabi na ang investigasyon sa illegal na pagpirma sa Sugar Order No. 4 na direkta sa importasyon ng 300,000 metriko toneladas ng asukar nagpapadagos pa. Idinugang pa ni Angeles na kung may siyan kan Presidente na may saltong nangyari, nag-orden tulos ini na magkaiguanin investigasyon kung sa risay na mga persona ang invelto asin ang hiwas kan sa indang pagkaka-invelto digdi. Hinagad kan mga state auditor sa Department of Information and Communication Technology na makipagkoordinar sa Department of Education may kinaraman sa mga estudyantes asin paratokdo na posibleng may pangangaiponin gadgets. Ini ang rekomendasyon kan Commission on Audit matapos magluwas sa investigasyon.
na 92.9 milyones pesos na kantidad ng devices ang daima na i-distribute sa lindong kan Cyber Safe Learning for Education Project. Kasabi digdi ang 866 na laptop na nagkakatadad ng 32,000 pesos kada saro, asin 12,482 na tablet na nagkakatadad ng 4,950 pesos kada saro. Nagluwas na daima nin mga beneficiaryo kang nasabing gadget kan napuunan ang pagbakal kay ini. Mientras tanto, gusto ni Senador Risa Ontiveros na paimbestigaran ang pagkasabing questionabling pagpapalas din fundo kan Commission on Higher Education para sa mga programa kan United Student Financial Assistance System for Tertiary Education o UNIFAST. Sa informasyon kan Commission on Audit, nagluwas na nasa 7 bilyones pesos ang questionabling alokasyon na naipaluwas kan CHED para sa sharing na programa. Ina nagbusol kay Hontiveros na magsimiter ng Senate Resolution 128 na may kamautan na paimbestigaran sa Senado ang implementasyon ng mga programa asin proyektos kan UNIFAST. Nagpatanid si Octa Research Group Fellow Dr. Guido David na sa pagbolta kan face-to-face classes sa Agosto 22, dai malilikayan ang pagkakaigwa ng COVID-19 outbreak sa mga eskwelahan. Sinabi ni Octa Fellow David na dapat ang mga eskwelahan may policy para sa COVID-19 siriman. Ang mga magurang may pasiguro naman kung ang sendang mga aki magbolta na sa eskwelahan para sa in-person classes. Sayang ipinaliwanag na dai malilikayan na dai magkakaigwanin outbreak. Idinugang pa ni David na kung magkaigwaman nin mga ulakit, inipiglalauman ang mangyayari kung kaya dapat may mga pasiguro ng lakdang ang mga eskwelahan. Sayang tanawanin doon na maski makuman severe alagad may mga aki na tatamaan kan virus. Sa pagsasabi na ang pagmantinir ng social distancing sa classroom magiging imposibleng mangyari, inabisuan kan Department of Health ang mga estudyantes na mantinir ang paggamit ng face mask, maggugas ng kamot, magsanitize gamit ang alcohol, asin perming aramon ang temperatura mantang nasa laog kan campus. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na dapat mamuhay na yaon ang COVID-19 kung kaya kaipo na magkaigwanin pangako o commitment para maproteran ang sarili pati na ang mga aki. Sayang ipinaliwanag na layo nang nag-ururon o napag-urunan ang social distancing sa classroom alagad talagang imposibleng maipasunod kung kaya kinakaipo na sanang mag-implementar ng ibang estratehiya o lakdang. Sinabi kan Department of Education na bukasinda sa anuman na investigasyon kan Kongreso mananangod sa pagbakalin mga laptops na enot ng natino kan Commission on Audit dalan sa pagiging mahal kani asin bagulbol pa. Sinabi ni Abogado Michael Pua, tagapagtaram kan DepEd, na bukasinda sa investigasyon kan Kongreso mananangod sa mga laptops na binakal kan Procurement Service kan Department of Budget and Management para sa mga paratokdo sa eskwela's publikas sa kakusugan kan pandemya. Enot kani sinabi kan COA na ang presyo kan laptop binakal sa kantidad na 58,300 pesos, mantang ang kantidad masana kani nasa 35,000 pesos susugban sa kalkulo kan DepEd.
Mientras tanto, nagigibo na ng surat ang Department of Education para sa sarong memorandum circular na nagbabawal sa paggamit ng mga eskwelahan bilang isolation facilities sa mga nagpupositibo sa COVID-19 as in evacuation center kung igwanin mga kalamidad. Sinabi ni Abogado Michael Pua, tagapagtaram kan DepEd, na ipapadarinda ang surat sa Department of Interior and Local Government as in Department of Budget and Management para sa sarong joint memorandum order. Gusto ni Vice Presidente as in Education Secretary Sara Duterte Carpio nagibo na ligtas ang gabos na eskwelahan sa nasyon tanganing mamantinir na areglado ang mga ini. Nagkomento ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa propestong lakdang na gustong ibusol ni Senador Robin Hood Padilla na may kamauotan na ma-institutionalize ang same-sex union. Siya nang sinabi na pwedeng periton kan estado ang simbahan na midbidon ang siring na bagay na suway man sa sendang pagtubod. Sinabi ni CBCP Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Siciliano na ang pagpirit sa simbahan na gibon ini suway sa sendang diretsyo. Ididugang pa man niya na maski pamaging lay day pamanggarari ini mimidbidon kan simbahan ang same-sex union. Bareta Alas sa ibang nasyon duman sa Serbia, 11 katao kay riban duwang aki asin gunman ang nagadan sa mass shooting sa Montenegro mantang anong na iba pa ang naerido. Sinabi ni State Prosecutor Andrijana Nastic na daininda maisiyan kung papaano nagkagaradan ang mga aki mantang dengo na ipiniluwas ang pangaran kan mga biktima. Kaya riba sa naerido ang sarong pulis. Sa ibang lado, sinabi man ni Premier Ministro Dritan Abasovic kan Montenegro na siya nagdeklarar nin tulong aldaw nin pagmumundo. Bareta sa lado ng Karawat. Naka-injot ang San Miguel Beermen na makaboltas sa PBA Philippine Cup Finals kan sendang daogon ang Meralco Ball sa score na 89-78 ang aning magkigwa nin 3-2 lead sa sendang semifinal series. Sa ibang lado, napalawig man ni Mark Baroka ang kawat kan Magnolia Templados kan sendang madaogman ang Talk and Text Tropang Giga sa score na 105-97. Ang TNT, yung manggararay ang nangangenot sa serye sa kartang 3-2. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Para po sa update sa kamugtakan kan sa pong panahon ng inaaldaw din Sabado, kaka-apekto duman sa sulno pa na parte kang Southern Luzon ang Southwest Monsoon o duro sa Bagat. Samantala sa maghapon sa Kabikulan nilalauman na magkakaigwan ng bahagyang mapanganuron sundo sa mapanganuron na kanangitan na may mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya sundo sa moderatong doros na halis sa timog sulnupan sundo sa timugan mairal na may banayad sundo sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman man na agwat ng temperatura sa maghapon 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:32 ngunyan aga, masulno pa dyan alas 6:07 din hapon. Aladig sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa, Seremani Attorney Christine Longabella. Ako po nagatod kan Bareta, Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa napagantabay. Happy weekend.
dyan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini.